epizodu Minecrafta. Znači ovo nije epizoda preživljavanja, ovo su mali tutoriali. Znači u ovom tutorialu ću vam pokazati i pomoći kako da napravite mnogo bolju kuću za početak u Minecraftu, a vi sada uživajte u epizodi. Prvi korak vam je to da trebate da odstranite blokove da biste uspjeli da dobijete što bolji plac, ovako kao što sam ja trenutno dobio. Sljedeći korak je odstranite svu travu koju vidite oko kuće, znači treba da vam bude bukvalno go plac, tako da taj korak zapamtite. Kada ste sve to radili, sljedeći korak ide da počnete da gradite kuće, znači ovako. Ja ću za početak da uzem neke materijale, pošto ja trenutno igram u kreativu, pošto je mnogo generalno lakše. A kasnije ćete vi naravno igrati u survival, tako da ćete da koristite isto ove materijale. Otprilike ćete da vidim koliko tu i šta može se uzme, znači ovako. Po mom mišljenju trebalo bi najbolje da bude da vi uzmete cobblestone, znači za temelj. Tako ćemo uzeti cobblestone. Sljedeća stvar koju mislim da bi bilo ok da vi uzmete od drveta je običan oak planks. Zato što smatram da je sasvim ok. Sad mi tamo smrdi za telefon. A sad ćete dalje vidjeti, znači ovako. Sljedeće moje mišljenje je to da vi možete da uzmete na primjer neke stairs. Lepi su stone brick stairs, znači napravite ih tako što ispečete običan kamen i od njih samo napravite obične stepenice. Sljedeći je slab. Po mom mišljenju najbolji slab koji možete da uzmete vam je smooth stone slab. On se pravi od običnog stona i samo ga stavite ovako 3 komada, stavite jednu ravninu, tako da bi to po mom mišljenju bilo čak i najbolje što možete da uzmete za početak kuće. Što se tiče tepiha, veoma je nepraktičan, znači stvarno nepraktičan i strašan. Kad stavite nešto na njega, ono će da se digne skroz gore. Naravno, trebate odmah da imate najbitniji star furnace. Trebate da imate crafting table, to je ovako imate na početku vašeg preživljavanja, tako da ne morate od toga se brinite. Zatim ovako, počet ćemo da stavljamo temelj. Znači ovo će da bude manja kuća koju će svako od vas moći napraviti. Znači ja, što mi ovo sad smeta ovdje. Nema veze, pokupit ćemo ga. Evo ovako. Da pogledamo naš plac. Znači plac mora da bude čist što se tiče trave. Mora da bude sasvim ok veličine. I mora da bude u poziciji gdje ima blizu dosta vode. Kao što kod mene ovako ima dosta vode. Zatim morate da budete blizu nekih životinja. Evo i ovdje ima isto životinje. Tamo imamo čak i neko selo. Tako da je ovo najbolji mogući spawn. Zato što nemamo ovakav u svom preživljavanju. Koliko se meni čini, najbolje mi je bila ideja to što sam ovako napravio da prvo okolo ovih prvih ovdje, okolo prvog temelja da napravite ovako. Pred temelj mnogo će lepše neko da izgleda i kuća će da izgleda po dizajnu mnogo bolje. Znači, tako da možete taj pred temelj tu da uzmete kao i da ga uklonite tamo da želite da imate, na primjer, prozor ili tako nešto. A evo ga, znači ovo vam je ovdje sam temelj kuće i sad ćete samo da izbušite ovdje 2 rupe za dvostruka vrata koje mnogo lepše izgledaju. A sad moj predlog je da uzmete stairsove, ne morate staviti stairsove, mnogo se skupi, uzmete wood. I ovako ga ovdje stavite za ulaz i uzmemo sada door. Možda vrata ćemo posle da je ovako koristimo, znači to je bilo to od temelja. Sad ovako, za visinu dižete samo obična 3 sloje drveta. Znači ne treba ništa bitno posebnije, samo sada kad budete htjeli staviti vrata, ovako ćete začepiti ovdje i dobit ćete, znači sasvim ok da izgleda. Sad naravno ovo ovdje je čisto primjer, sad nebitno koje drvo, samo pazite vam drvo ne bude baš nešto tamno kao ovaj dark oak planks, pošto je jako ružno ide na ovu kombinaciju, stvarno mnogo ga zatami i zabrlja ga. A mi idemo na sljedeći korak. Sad ovako, što se tiče prilaza, moja ideja je bilo da vrata stavite uvijek na sredinu, zato što mnogo je lakše kad trčite prema kući, možete direktno uđete ovako kroz vrata. Tako da vam je to moj predlog, znači sasvim ok izgleda. Realno ne treba da izgleda bolje, znači stavite ovdje dva komada stairsova, pošto je malo nekako da daju dizajn, taj da se to malo tu nešto izdigne da označite vrata i onda jednostavno samo možete da uzmete ovako doors. Koristite, oh my god, što mi glasao. Koristite ovako, znači napravite sada, to kad budete pravili pod posle, to za sada nije bitno. Nego ćete samo da uzmete vrata i stavit ćete ih ovako i prođete kroz njih neko ja. Stvarno sam konkretno prolazio.
Vrata staviti jedan blok unutra, što će mnogo bolji kontrast da daju na sve ovo. Kao što vidite, mnogo bolje izgleda. Prvo, u ravnini je sa zidom, a drugo što ovako nekako mnogo bolje izgleda. Pogledajte sami. Ne volim kad je baš dizajn ravan, onako. Tako da idemo na sljedeći korak. Moj predlog bi vam bio da je možda mnogo bolje ako stavite gore na plafon kuće ove ovako ovdje slabove, smooth stone slabove. Mnogo će nekako bolje da daje kontrast. Ajde, od zgore će mnogo bolje izgledaju i bit će nekako jeftiniji nego da ovako uzimate sad i stavljate obično drvo. Neko treba opet da se razlikuje taj tu deo gore, a mi se vidimo na sljedećem koraku. Za sljedeći korak ja lično smatram da je mnogo bolje da stavite slabove, jeste da će malo da izgleda na neki način čak gluplje, ali ako stavite stone brick slabove daće podrujen neki dizajn. Znači kao što ga već možete vidjeti, imate neki dizajn, a pride, otkud znam, lepše se slaže od sve i jednostavno nije baš tako ružno kao što bi onako izgledalo. A pride je mnogo jeftinije nego da sad uzmete ovako pa bilo šta stavljate u punom bloku. Od 3 bloka dobijete 6 slabova, što znači da ste mnogo štedili na tome. Tako da je pod sasvim ok, mi idemo na sljedeći korak. Sljedeći korak vam je da izbušite dosta rupa za prozore, zato što je mnogo pozitivnije imati više prozora. A pride, tokom dana će vam više svetlosti ulaziti i nekako možete da vidite uvek kako vam je kuća iznutra i uštedit ćete dosta vuda i otkud znam dizajn već lepše izgleda. A sad ako želite to da napravite da vam ne bude baš tako ružno, možete ispod prozora staviti ovakove, ne te blokove, nego da uzmemo sada, kako se to već zove, evo ga. Uzmete samo ove leavesove ovako, stavite ih ovdje ispod prozora, znači ispod svakog prozora stavite po 2 ovako. Tu. Ovdje i evo ga, sad ćemo da vidimo kako to izgleda već. Ok, ovo sad izgleda stvarno lepo, znači što se tiče ostaloga dićemo još jedan sprat gore, tako da taj sprat sad neće da vas motiviram kako ću da ga dižem. Tako da se vidimo na sljedećem koraku i na sljedećem spratu. Što se tiče drugog sprata izabrao sam isti dizajn, znači kao što možete da primetite i sami, ali zato što se tiče stakla ćemo pokazati jednu mnogo bolju ideju, a to je ovako. Glass pane, evo ga ovako. Možete kombinujete znači belo staklo koje dobijete od skeletona kad gubite, dobijete bone meal i to koliko se sjećam beše konvertujete u belu boju i onda tako dobijete belo staklo. Znači sad ću vam pokažem kako će vam staklo mnogo bolje izgledati. Stavite ovdje jedno obično, stavite jedno belo, stavite jedno obično, evo ga. Ovako, znači staklo će mnogo bolje da vam izgleda. Broj 1, glass pane-ovi, mnogo više štedite staklo. Izgledat će lepše, bit će tanje. To je broj 1. Broj 2, prozor će vam mnogo lepše izgledati, a ja ću sad to da dovršim pa ćete vidjeti kako će na kraju da izgleda. Obično. Dobro, i ovako, ok. Praktično ovo izgleda stvarno praktično i izgleda nekako lepo, znači za početak. A dalje ćemo da sagradimo gore krov, a kako ćemo da ga gradimo sad ćete vidjeti, znači ovako. Pre krova jednu stav sam zaboravio, a to je da ispod svih tih glass pane-ova koji su gore stavite ovako po 2 stairsa. Čekaj tako. Nakon što ispostavljate to sve ovako, kao što sam ja to sve već postavio i ovdje nisam postavio glas, ne mogu da verujem koje sam ja bitanga. Kad sam se zanao toliko pričam da sam zaboravio obične pane-ove da postavim. Tako, ne. Što lupaš taj? Tako, pa onda tu dođe ovaj, pa onda tu dođe ovaj, evo ga ovako. Znači dobili ste sada neki tu efekt s time, a prije ćete da uzmete ovako, uzmećete, gdje se to dođe, to je onaj flower pot, zatim uzmete kaktus, evo ga kaktus, i zatim ćete sad uzmete random da postavite ovako po jedan kaktus i da postavite jedan cvetić, ovaj plavi, lepo izgleda.
kaktus, cvetić. Tu stavite ovako, pa stavite kaktus pa cvetić, pa kaktus pa cvetić. Nek to. Ujeo me komarac svinja, ne mogu da verujem. Ima ih nešto mnogo u zadnje vreme kako je toplilo ponovo. Zatim stavite kaktus, cvetić. Nebitna je, odnosno kombinaciju možete staviti kako god hoćete. Možete čak malo i da obrnete koja sad ne bi bilo baš sve 100% isto. Tako, tako. Ne. Tako. I kaktus, cvetić. I to bi bilo to, znači vidite kako kuća sada izgleda lepo u ovom koraku, a mi ćemo nastavimo dalje tako što ćemo da napravimo krov. A ja vas sada nećemo tretirati kako ću da pravim krov, tako da se vidimo kad ga napravim. I to bi bilo to za sada od mene. Pre svega bih za početak da vam kažem to što sam ja za sada napravio za početak krova, a to je da ovako okružite ovim stone stairsovima kući. Znači, kao što vidite, mnogo će bolje da izgleda, a mi se vidimo u sljedećem koraku, a to je krov. Znači, što se tiče krova, tako izgleda. Sad ću vam pokažem tu neke detalje kako sam bi napravio. Znači, ovako sam ga malo obrnuo. Znači, da bi izgledao sasvim solidno. Zapravo sam ovdje dobio dizajn kao da je ovdje jedan pun blok. To je sami možete da vidite, a pritom idu stairsovi ka gore i na kraju ovako samo ovdje popločan s ovime. I evo možete staviti da bude pun blok, mnogo će bolje zbog dizajna da izgleda. A mi sada idemo unutra, da ubacimo prve stvari koje vam trebaju. A prva stvar koja vam treba je da stavite vrata tu gdje treba da stoje. Doors, pošto sam ja sada razbio vrata. To govorim sam sebi, mislim. Uzmete torčeve. Odnosno, ne možete da uzmete jednu baklju, nego morate više da ih uzmete. Stavite ovako ovo ovdje. Stavite ih randomize gdje god hoćete ovako. Uzmete, stavite ovo ovdje, stavite ovdje. Jo, ljudi, ja će se ubiti koliko ima komaraca. I evo ga, sad imate kao početni deo kuće. Zatim ćete da uzmete samo merdevine. Znači, led. Ne mogu da verujem, sam zaboravio kako se... Da, ladders, tako je. Uvijek zaboravim. Evo ga, znači sad, da se samo ja tu snađem gdje što treba da bude. Uzet ćemo opet torče, pošto nam treba i za ovaj sprata, treba će nam boga mi za tavan. Tu stavite ovako jednu. Stavite tu jednu, ovdje stavite jednu, ovdje stavite jednu. I sad već možete i ovdje stavite po jednu. I ovdje, i ovdje. I evo ga, sad je ovo totalno svetlo, tako da sad možemo da odemo na finalni sprat, to ćemo da postavimo ovdje. Stavite dva torča ovdje pored ovako. I zatim ćemo morati da stavimo ovako i na to stavimo merdevine. Zatim sljedeća stvar koju ćete da uradite je da postavite krevet gdje god da želite na gornji sprat. Pošto je ovo ipak početak, tako da ćemo da uzmemo jedan običan krevet. Evo ga, red bed, tu ćete ga staviti, sad ako hoćete možete i bilo gdje drugdje. Spustimo dole, sad stavimo the furnace, uzmemo crafting table, stavimo ga tu. I sad tavan je po vašem izboru, možete da ga iskoristite za šta god da želite, a mi ćemo zatim da uđemo ovdje i da ga osvetlimo. Kako se mobovi ne bi sponali. Ok, sad je tavan solidno svetao, zatim ćemo ovako ovdje, ali ne mogu zbog liča baš mnogo da ga osvetlim. Evo ga, tako. Se izgleda kao da svetli pomalo tavan. Ne veze, znači to bi vam bilo to te kuće, a sad vi dalje možete praviti ispred stazicu, možete praviti živu ogradu, možete praviti što god da poželite. Tako da se vidimo u sljedećoj epizodi. Like, share and subscribe, tako da see you in the next time.